Chabwino tithokoze kwambiri anzathu kuchokera ku head office yathu mu mzinda wa Blantyre kamba kutipatsira ine dzina langa ndi Yankho Seunda mukuonerayi ndikanema wa Times ena amene mukutioneranso pa watatapo wa mchezo Facebook Times at 360 Malawi tikulandireni kuno kuma office ya chipani cha Democratic Progressive kumene kukhale msonkhano wa rankhani mogwirizana ndi msonkhano wawo waukulu convention imene ikhale kuchitika weekend imene tayiyandikirayi. Masiku angapo amene apitawo adatiyitana chipani cha Democratic Progressive potifotokozera kukonzekera kwawo mogwirizana ndi msonkhano umenewu. Nde mwazina zimene adatiuza nanena kuti ali ndi madelegates okwana 2600 amene akuyembekezera kuti akapezeka ku msonkhano wawo waukulu umenewu pamene maudindo osiyanasiyana mchipanimo ali up for grabs. Sonyezo zonena kuti amene ali nawo chidwi chofuna kupikisana nawo maudindo amenewa atha kukapezeka convention kumeneko ndipo kampeni adayamba kale amene anatsekedwa pofika dzulo. Nde adatifotokozeranso motitsimikizira zonena kuti zina zikamachitika azibwera nkumatitana rankhani nkutifotokozera kuti tiziwe kuti ulendo umenewu tikuyenda muutani. Mawu amenewa adakambidwa ndi chairperson elective conference imeneyi ya chipani cha Democratic Progressive Dr. George Chaponda ndipo pongofuna kusinjirira mneneri wa chipani Shadrack Namalomba nawonso adafotokozera mokhwima ndi mfundo zawo za chipani cha Democratic Progressive kunena kuti zokonzekera zonse zili mchimake. Tsiku la lero ndi chiyembekezo choti atifotokozere kuti poti masiku ayandikira ndi mmene adatifotokozera mbuyo munkumanena kuti msonkhano waukulu umene ukhale kuchitika Saturday. Zinthu zikuyenda motere komanso mwina mwake anthu amene akupikisana maudindo osiyanasiyane akhale ati kwenikweni zokonzekera zofuna kuyitanira zipani zosiyanasiyana kuti zapezekenso ku msonkhano umenewu zili motani. Fada zatitsimikizira kuti auza zipani za UDF UTM komanso Ford kuti adzathe kupezeka nawo ndithu convention imene. Nde pakadali pano tipereke kwa mneneri wa chipani ichi Shadrack Namalomba kuti atiuze zimene atichitanira zipani. Tikulandireni nonse rankhani amene mabwera masana ano komanso tikalandira Malawi wonse amene akutitsatira masana ano. Ifenso tabwera a DPP kuti tikuyankhule nanu tikufotokozereni mmene kukonzekera kwathu kwa msonkhano waukulu kwakhalira ndipo mmene kukukhalira. Masana ano talemekezeka kwambiri chifukwa tsopano tili ndi a chairperson amene akukonza mwambo umenewu wa convention ya chipani chanu chokoma cha DPP olemekezeka Dr. George Chaponda MP amenenso ali leader of opposition ku nyumba ya malamulo. Iwo sanabwere wokha komanso abwera ndi administrative secretary athu Bambo Mphepo amenenso akhalanso akusanthakula zinthu zina chifukwa iwonso anali a chairperson accreditation committee. Ndiye titero kuti no ndisataye nthawi komano ndiyapemphe honorable George Chaponda kuti ayambe kuyankhula ku mtundu wa Malawi. Koma mwina ndisanatero ndingofuna kukutsimikizira na Malawi kuti DPP yakonzeka kukalowa mboma, takonzeka kuti no tikapumutse Amalawi ku mavuto amene akukumana nawo. Mavuto amene Amalawi akukumana nawo ndochuluka kwambiri. Akufunika chipani champhamvu, chipani chimene chili ndi utsogoleri weniweni, utsogoleri woti nkumaloza kuti udapanga zakuti ndipo ukakhala choncho kuti sodzapanga zakuti. Utsogoleri wakewo ndi wa DPP. Umene umathetsa njala utsogoleri wake ndiye wa DPP. Umene wabweretsa ndalama mdziko utsogoleri wake ndi wa DPP. Zinthu nkumachipa pa dziko utsogoleri wake ndi wa DPP. Ndiyeno ife takonzeka kuti no tikagwire ntchito imeneyi yokutumikira no Malawi. Kuyamba kukonzeka kumeneko ndi chisankho chimene chikubwera convention yathu ikubwera anthu akubwera mawa komano tikapanga Sunday kukomesa ho. Kukonzeka kwake ndi kumeneko. Ndiye panopa ndaloleno olemekezeka Dr. George Chaponda kuti ayankhule ku mtundu wa Malawi atifotokozere zimene azitifotokozera pano. Afotokoza kuti tafika pati ndi kukonzekera kwathu, kodino anthu akhala ngati amene akubwera ndipo akubwera kuchokera kuti, komanso kodi amene no
akukapikisana nawo ndi atiwo, kuti maposition yake kapena maudindo wake ndi atiwo. Zonsezo akhala kuti fotokozera lero masanano. Bwana ndikuloleni kuti muyankhule ku mtundu wa Malawi. Zikomo choyamba ndikuthokozani ndikupasani moni nonse antolakhani muli bwanji. Zikomo ulemu upite kwa Honorable Namalomba amene muli publicity secretary chipani chathu komanso president. Ulemunso upite kwa Honorable Francis Pepo amene muli administrative secretary. Ndiyamba pang'ono kunena mchizungu ndiye kana kutilane na mchichewa. This press briefing is an update of our preparations for the DPP convention, which will take place on the 18th of August 2024. The update in terms of preparations is to say that we have made all the necessary preparations and we are almost ready. As we said before, this convention will take place on the 18th. However, the delegates will arrive on the 17th. As we are now talking, some buses have already left from places like the northern region coming this way. And I'm sure most of them will be arriving in the morning of the 17th August. I would also like to advise you that we have already made arrangements for their accommodation. When they arrive on the 17th, the first thing will be accreditation. This implies that they have to be registered and given the appropriate name tag. And then after that, they have to show through identification that they're the delegates that are supposed to come, in order to avoid false pretenses. There will be heavy security to ensure that everything is perfect in terms of identification. When they come after the registration, they will be taken to the appropriate place where they will be sleeping, spend the night. The following day, which is the 18th, they will be expected to come to the venue. The venue is the Comesa Hall, and they will be expected to be there at least as early as possible, as 7 o'clock. We are doing all this taking into account that we expect 2,560 delegates. Now, for 2,560 delegates, to avoid congestion, it is better for them to come early. We are also doing this because we expect some VVIPs to come
and we have already received confirmation to that effect, and the VVIPs will be coming around 9:30, and by 10 o'clock, our president, Professor Arthur Peter Mutharika, the former president of Malawi, who is also the DPP president, and who is also our uncontested presidential candidate for 2025, who arrive at 10 o'clock, together with his wife, Professor Gertrude Mutharika. At this time, it would be appropriate that I should read out the names of the people or the candidates who will be involved in the convention. We have two candidates. They are candidates who are unopposed contestants. And these are as follows. First is the one whom I have already made, Professor Arthur Peter Mutharika, the former president of the Republic of Malawi and the DTVP president. He is uncontested because of his previous record and the fact that we know that is a person who delivers, and we know he's the person who will remove the people from the current difficult situation and bring back the country to the situation it was before. As I said before, the country has been destroyed, and we know that the only one who can resuscitate the economy, bring the inflation to its appropriate place, ensure that there is forest in the country, the only person who can do that is no other than Professor Arthur Peter Mutharika. The other one who is uncontested is Honorable Jape Muhango, the Vice President in the North, and Honorable Edgar Tembo, who is the National Treasurer General, and Honorable Chifundo Makande, the National Campaign Director, Apostle Timothy Koviwa, the National Director of Religious Affairs, Honorable William Susuwere, the National Director of Research and Training, and finally Honorable Simon Voa Kaunda, the National Director of Logistics. These, the total number of people are 7, including the President, who will be unopposed. Now, the other people who will be contesting are as follows. One is me, Dr. George Chaponda, for the position of Vice President. I'll be contesting with Honorable Joseph Mwanamveka. The second is Honorable Lone Piri. She will be contesting for the position of Vice President in the Eastern Region. She will be contesting against Honorable Bright Nsaka, who
who is the current Vice President in the East. Another one is Honorable Alfred Gangata, who is the current Vice President in the Central Region. He will be contesting against Honorable Paul Gadama. Honorable Paul Gadama will be contesting for the position of Vice President in the Central Region. And then we have Honorable Clement Mwale, who is the current Secretary General. He will be contesting for this position of Secretary General with Honorable Peter Mukito. And then we have the position of National Organizing Secretary. National Organizing Secretary position is currently held by Honorable Chimwemwe Chipungu, and he will be contested with Honorable Samia Suleiman. The fourth position the sixth position is that of National Director of Legal Affairs, which is currently being held by Honorable Charles Mhango. He will be competing against Honorable Chipiriro Mpinganjira and Honorable Yusuf Witness Ntenda. And then we have the position of National Director of Women. The National Director of Women position is currently being held by Honorable Mary Chisomo Tom Navicha. She will be contesting against Honorable Rosa Mbirizi. Honorable Rosa Mbirizi will be contesting this position, as I said, of National Director of Women. And then the other position is that of National Director of Elections. The National Director of Elections, there are two candidates. One is Honorable Gladys Ganda. She will be competing against Honorable Jean Matanga. And then we have the position of National Director of Youth. The National Director of Youth, we have 4 contestants. One is Honorable Dayton Musa, Frank Chiwanda, Norman Chisale, and Beston Kofi. We have also position of National Publicity Secretary. The National Publicity Secretary is currently being held by Honorable Shadrack Johnny Namalomba, who is here. He is being contested against by Gilbert Piri Goliath. And then we have the position of National Director of Political Affairs, which is held by Mr. Kauli Msisha. The one contesting for this position is Mr. Ben Malunga Piri. Then we have the National Director of Economic Affairs,
This position is being contested by two people. One is Honorable Raf Pacharo Juma against Honorable Madison Ndao. And then we have the position of Aaron Sangala. This is the position of National Intelligence Relations, this National Director of International Relations, the position of National Director of International Relations will be competed by two people. One is Honorable Aaron Sangala, and the other one is Honorable Gertrude Luce Edgar Chirambo. And then we have the National Director of Protocol. The National Director of Protocol is being contested by three people: Linda Kembo Chihana, Temba Menson Kandawire, and Toko Matengambili Tembo. Honorable Toko Matengambili Tembo. And then we have the position of National Director of Social Services. National Director of Social Services is being competed against by five people. One is Chris Mangulenjensisha. Second is Finest Magonjwa. Third is Naum Kilekwa Piri. Fourth is Idrissa Ngunga. And then finally, James Mpunga. Then we have the position of National Director of Operations. The National Director of Operations, they are competing. Current National Director of Operations is Honorable Charles Mchacha, but he will be competing against Mr. Bester Awali. All these ones whom I have mentioned are directors. Now we come to the deputies. The directors are 48, the ones whom I have mentioned. The deputy directors, Deputy Secretary General will be competed against by three people. One is David Chikwanje, Joseph David Numale, and Edina Manda. And then we have position of Deputy Treasurer General. Deputy Treasurer General is competed by three people: Fraxon Walapa, Honorable Susan Ndalama, and Honorable Victoria Kingston. Honorable Victoria Kingston. And then we have the position of Deputy Organizing Secretary, which will be competed by two people, Francesca Masamba and Ishmael Jones Mirizi. Then we have the position of Deputy Director of Campaign. Well, this one we have still got a vacant position. I'll not go through the vacant position because these will be filled later on. But let's go to the position of Deputy Director of Youth. Deputy Director of Youth, it will be competed against by two people: Christopher Jana
and Gerard White. And then we have Deputy Director of Political Affairs. This one is competed against. We have only Mr. Edward Mboliwa. This one we have still to get candidates for this position. Edward Mboliwa. Then we have Deputy Director of Religious Affairs, Honorable Mavuto Scott, and Honorable Sadat Forte Nzungu. And then the position of Deputy Director of International Relations, there will be 3 candidates. Honorable Bruce Simtali, Honorable Anthony Gonani, and Honorable Jafare Musa. And then position of Deputy Director of Protocol. We have 4 candidates. Catherine Salama Mwanavava, Luce Shale Saini, Sadat Forte Nzungu, and Felix Clement Namisao. And then we have the position of Deputy Director of Logistics. This one also we have a number of candidates. Actually, there are 5. Mike Kimzukira, Shed Mware, Damson Chimalira, Ernest Kandaya, and McTimes Malowa. And then we have, almost towards the end, the Deputy Director of Social Services is Mr. Honorable David Kazinja. Oh, I forgot. The Deputy Director of Logistics is Honorable Stanford Jonathan. And then Deputy Director of Social Services is Honorable Dave Kazinja and Honorable Jane Mandeule. Finally, the Deputy Director of Operation is competed against by 2 people, Leve Taipi Luemba and Romeo Brown Bwanali. So, as I said before, we have so far 30 deputies and 48 directors, giving a total of 78 who will be competing at this convention. We expect that at this convention, everything will be done professionally with the latest technology, where ballot boxes will be used and everything will proceed very well. At this time, maybe I should now proceed to talk about Chichewa. Monga atauzidwa kale. Munga tanena kale. Pafika nthawi yoti tikuuzeni sopano antolankhani zinthu zimene zikuchitika sopano pokonzekera msonkhano wathu wa convention umene uzachitika pa 18 Sunday. Koma anthu azayamba kubwera pa 17 mawa. Pamene ndikunena pano, mabasi achoka kale, akuchoka ku Mpoto ni madera ena. Tufunisisa nchoti pumakwana pa 17 akazangofika mabasi wo
anthu tsopano azayambe pamalopo monga paja tinanena kale malo ache ndi pa Comesa Hall, pamenepo ndiye pali palakhale msonkhanowo, ndiye pomweponso pamalopo anthu akafika pa basi paja azapasidwa zofunikira komanso zoziwikika kuti tione kuti ndithu iwo ndi ma delegate amene waitanidwa ku msonkhano umenewo. Atapasidwa zina zonse zofunikira azachoka pamene paja ndi kuuzidwa kumene azakagona ndiye mawa limeneyo. Pa Sunday la Mulungu mamawa azayembekezedwa kuti madelegesi amene aitanidwa awa ukwana ngati 2,560 azabwere nthawi yabwino kapena kuyambira 7 o'clock kuti zinthu zonse zayende bwino, chifukwa tifuna kuti akazabwera pa 7 o'clock mkati mmene muzakhala ndithu zovina zina kuti zothandizira zoti anthu aziziwadi ndithu kuti pali msonkhano wa convention. Pa nthawi imeneyo iwo azauzidwa pokhala komanso azauzidwa zinthu zina zache zoti iwo achite. Pa tsiku lomwelo la Sandero pazapezekanso kuti aja madiplomasi akuluakulu am VIP nawonso azauzidwa malo oti afike. Iwo aja azizafika cham'ma 8:30, 10. Pa 10 o'clock ndiye pazabwera Professor Arthur Peter Mutharika, president wathu wopuma wa dziko lino la Malawi, ndi Professor Gertrude Mutharika, a first lady opuma, azakhala ndi a president yo. Kale ndakuwuzani kale za anthu amene azapikisana maudindo osiyana-siyana. Anthu mayina ache ndi omwewo mchizungu. Koma chofunikira kuziwa ndi kuti president wathu Professor Arthur Peter Mutharika, president wopuma komanso president wa TPP, iwo sazapikisana ndi aliyense, chifukwa zigawo zonse kumpoto, kumwera, kumawa konse tavomerezana kuti iwo ndiye ufunikira kuti akhale president wathu wa chipani, komanso azakhale president wathu 2025 wopikisana September, chifukwa ali ni mbiri yabwino. Nthawi ija tikuziwa nthawi ya President Joyce Banda, nthawi imene ija zinthu ziko lathu lino linasokonekera chifukwa cha Cashgate, ndalama zimene anthu anaba mboma. Nthawi imene ija Madonna anachoka, koma iwo ndiye president 1 anawina, komanso anasonyeza ukaswiri wawo woyendesa ziko, kuona kuti zinthu zonse zinali mchimachi. Forex cover inalipo ya 6 months, chakudya chinali bwino, thumba la chimanga nthawi imene ija inali ngati chama 15,000. Lero tikunena atu chama 35,000. Fertilizer nali wochipa nthawi imene ija,
osati za masiku ano, osati zijaza 4,500 na uzidwa ichi. Lero ndikuti tena za 70,000 or 80,000. Economy yathu inali yabwino. Choncho tikudziwa kuti president wathu yemweyi ndiye amene angachite zotheka kuti zikhale bwino. The president amene anali kulola anthu kuti angachite demonstrate. Amene anali kuloledwa ma civil society osati zizi zowaponya miyala anthu kuti akangosonyeza kuti sakondweresedwa ndi izi. Timanena kuti tinali ndi nthawi ija ya one party state. Koma 1994 tinanena kuti dziko lathu likhale multi-party. Komanso tinalowa kuti anthu azichita zimene zofunikira mu democracy. Choncho uyu president wathu ndi amene kwa azunguko zaka 40 anali kuphunzitsa azungu. Ndi president wophunzira kaswiri pa nkhani ya malamulo. Ngakhale malamulo athu a dziko lino la Malawi ndiwo anachita kuthandiza kukhazikitsa dziko lino. Ndiye chifukwa chake tikuganiza kuti president wathu yemweyo ndiye yemweyo, palibenso wina. Munthu uzikhala ni mbiri yabwino. Iwo ali ni mbiri yabwino. Akazabwera anthu tikudziwa kuti zinthu zonse zizayenda bwino. Tizaona ndithu kuti anthu onse obwera akhale ndithu anthu amenewo achoka kwawoko kuti ni madelegates. Chifukwa tidziwa kuti ena achazafuna kulowerera. Zolowerera sizaloledwa. Ndipo tikatangopeza kuti wina akulowerera kumanga pamene pakupita ku prison, kumtengera ku polisi. Pasopano lino ndinganene kuti zonse zimene ndanena ziliponso kubesa. Na iwaliranso nthawi ina atolankhani munali kunifunsa tanena nizona kuti azachitisa ma election ndani. Ma election azachita ameki. Muzwa ife timafuna zonse ndondomeko zake ziyenda bwino. Komanso zimene zizakhala ni ma ballot boxes zizakhala bwino zamakono osakhala zakale. Ndipo zikayenda bwino zimenezi sitiganza kuti pomwe chama 7 o'clock kapena zonse zakhala zichita. Nanga nthawi ija si zamakono zisana kulowa anthu anali kuvutika chani koma tili ndi akaswiri amene afika oziwa zimenezi ndipo azachita zotheka. Komanso zizachita zotheka kuti pasazakhale zobera ya zikomo. Tikuthokozeni ino amene muli a chairperson a convention olemekezeka bambo Dr. George Chaponda MP komanso amene muli leader of opposition kutipatsa uthenga umenewu. Ndimafuna ndingonjezerapo kuti kampeni inatsekulidwa pa 30 July. Lero ndi tsiku lomaliza. Ikamafika 6 koloko ndiye kuti aliyense mayina amene alengezedwa aja sayeneranso kupanga kampeni. Amene apange kampeni kapena amene adzipitirira kupanga kampeni after 6 koloko lero ndiye kuti ameneyo akuphwanya malamulo. Ndiye kuti mwinaso podzafika la Mulungu apezeka kuti dzina lake silidzapezeka pa ballot. Ndiye uthenga umene ndingafotokoze kuti kampeni ikusiya lero, ikutha lero 6 o'clock. Chinanso anthu akumafunsa kuti kodi convention ikuchitika liti. Tinene kuti anthu akubwera mawa. Koma tsiku leni la convention ndi la Mulungu. Timafuna titsindike pamenepo kuti anthu amvetsetse bwino bwino. Chifukwa maganiza kuti ndi lero. Kuti ino anthu abwera lero mawa convention machitika. Ayi tipanga Sunday kukatulukira mu Monday. Tikaona mene zikakhalire kumeneko. Ndimafuna ndinene choncho. Kumapetopeto ananenanso kuti
MEC will come to conduct, because MEC is an independent institution, will come to conduct the elections at the convention. Uso ndutenga umetu funa tigawane ndi Amalawi ndutsindike umenewo. Komanso titsindike pakuti anthu akamabwera kumeneko ma delegates chifukwa pali risk kapena pali chiopsezo chakuti anthu ena azipani zina sitazichula pano akufuna kuti no adzabwere by the back door kulowerera kubweretsa anthu awo ngati anthu a DPP. Ena kumanena kuti afuna adzavale zovala za DPP kuti adzalowe kumeneko. Ndiye kuopa zimenezo aliyense akamabwera delegate ayenera kukhala ndi umboni wakuti yeyo ndi wachipani cha DPP komanso umboni womutsimikiza kuti ndi Malawi. Ifeyo kunoko kuchipani mayina onsewo tili nawo, nkhope zawo zonse so tili nazo. Kufika pamenepo tizaona kuti uyu nkhope yake kuoneka bwanji. Ndeni mafuna ndinene pamenepo. Mufuse nthawi yake ndino, koma tikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu. Komanso titero kuti no kunsonkhano umenewu muli wotani olandiridwa. Mukapange cover ngati niyo fourth state of government kapena fourth arm of government, bwerani muli olandiridwa kubwera. Ngati mukubwera ndiye kuti mundipeza ine udindo wanga udakalipobe mpaka na padziko la convention ulipo. Ngakhale ena akukhala kuti afuna kuti afuna kupikisana ndi kuno ndikuntunda iya ndilipobe ndipo ndikukhulupirira kuti ndikhabe ndikupitirira sindikuona cholepheresa kina chilichonse yani tileno chonchi kuti nthawi zina zake munthu wamkulu amafuna aoneke pamalo ndi tioneka ku convention kuti munthu uyu ndi pangolinidi. Ndiye ndikuyitanani nonse kuti muzabwere mubwe tikhati kukhale limodzi mpaka napita kutsogoloko. Koma ngati muli mafunso panopo bwerani, nthawi yanu ndi inoyo. Zikomo kwambiri. Okay, ndine Christopher Sande ndimukira Zoria. Ndimafuna ndipetsetse kwambiri mkani ya kagawidwe ka anthu amene akupikisana kuti sachite kukhala kwambiri kuti mwina chigawo chimodzi anthu ambiri ndi amene akuoneka kuti ali ndi ndi amene atenga kwambiri gawo mwina chipani chanu cha DPP. Timafuna mwina mutapanga clarify kuti maudindo kumene kukuka nkhani ya kupikisana kwa anthu nakamba inde nzigawo koma mwina maudindo ena amene mwagawa amene mwa anthu 78 amene mwachulaja mwagawa bwanji kuti mwina pakhale kufanana pa kagawidwe ka maudindo. Kachiwiri ndimafuna nditadziwa nkhani ya makobiri ndalama. Tinamvetsedwa kuti last time munatifotokozera kuti muli ndi budget ya 500 million kwacha, ndipo ena tamvetsedwanso kuti kukhala ngati budget yo yakwera pang'ono kufika chakuntunda uko. Ndiye mwina timafuna mutati tsimikizira zimenezi kuti budget yo yakweradi kapena ikadalipo mpaja pa 500 million kwacha. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kagawidwe ka maudindo munga muziwa chimene sogoleredwa ndi a Professor Arthur Peter Mutharika amene ali Democrat number 1
komanso amafuna kuti tizipewa zimene zimachitika m'madera zipani zina kuti mupeza anthu omwewo ungochokera mbali imodzi. Iyi yathu iyi ndi national party, national. Ndiye chifukwa cha icho maudindo ena timanena kuti koma awa okha akhale ochokera uku. Mwachisanzo kumpoto tili ndi secretary general, kumpoto tili ndi vice president now kumpoto, south, east, tingoti ma region onse. Koma treasurer general wa kumpoto. Tikati na kuti treasurer general wa kumpoto ndiye kuti bwanji, ndiye kunena kuti pa nthawi ya masankho treasurer general yo akhale ndithu wa kumpoto ko, anthu a kumpoto azapeza ena azachita compete position imeneyo. Koma ma deputy onse azakhale akuma region ena. Deputy treasurer general ndi choncho. Number 2, palinso maudindo ena ngati secretary general, ndikunena atu akulu. Secretary general ndiochokera central region, ma deputy madera ena. Ndiyenso pali maudindo ena ngakhale maudindo ti director of research ku east ndi choncho. Ma deputy chimodzi madera ena. Chimene takhala tikuonesesa ndikuti tisakhale ndi kupereka chithunzi kunja kwa ziko, kuti mipando yonse ya ikulu amene asankhidwa ndi ochokera kapena kumwera kokha kapena kuchokera kumpoto kokha iyayi, koma popeza national party kale madera onse. Number 2, kunena za makobiri tikutolerabe, koma chimene tingathe kukuza nizo nkuti tini ndalama tsopano zoti zatithandiza kuchita convention yathu. Monga nanena kale, ndalama zache zachokera zambiri zimene takhala ife tikuchita. Tili ndi Blue Fund, tinachitapo dance ku Page House Mangochi kwa president. Tinachitakonso ma fundraising ena mitundu apa ndi apa othandizira chipani. Choncho tinganena kuti ndalama ndithu ife chifukwa tikuzuwa ati ndi anthu okonda chipani chathu, anchipani ife anthu achipani tiye timati ndithu tione kuti tikuthandiza. Kaya mufuna muonjezerepo pamenepo publicity chitana ati kungoonjezera mwina funso lija kumati kodi mukugawa bwanji ma position. Ndiye kuti chigawo chilichonse ndi zigawo 4, ndiye kuti chigawo chilichonse chili ndi mipando kumeneko. Tine chonchi kuti ku chipani cha DPP ma structures ake amakhala mwa chonchi, timakhala ndi Central Executive Committee. Central Executive Committee mmene mumakhala atsogoleri okwana 9, a president, ma vice president 4. Ndiye kuti kati 4 opo ndiye kuti vice president akuchoka kumwera, kumawa, kuchigawo chapakati ndi kumpoto 4, kwana 5. Ndipo mazakhalano secretary general amene akuchokera pa Central Region. Ndipo mazakhala treasurer general amene akuchokera ku Northern Region.
ndi kumazakhala director of youth amene amachokeraso ku Central Region, ndi kumazakhala director of women amene amachokeraso kuno ku Mwera. Ndi paliso maudindo ena anu amene akunenaja kuti pamene pakakhala director wachokera chigawo chakuchitekeze kuti chakuno kumwera, ndi kuti ma deputy ake atatu achokera zigawo ndi kuti kumpoto kapena ku Central Region kapena ku Eastern Region kumawa. Ndi mmene mipando yake imakhalira. Cholinga chake nchakuti chipanichi aliyense akamakhala kumudzi azionamo kuti mmene momo akundiyimirira. Zimene zizo zikhabe zikupitabe mpaka na ukalo wa mboma. Sitikufuna kuti kakalo wa mboma munthu aziti ndikuchokera kuneno azitha kunena kuti kuneno kuno mu cabinet iyo ya DPP muli mwana wathu, kuchitipa mu cabinet ya DPP muli mwana wathu, chimodzimodzi kulikoma district iliyonse idzitengapo mbali. Choncho ndekuti dziko lino tonse tikhala limodzi, titukira limodzi, tigwira ntchito limodzi, ndikupita patsogolo, osati district imodzi. Ife sitimapanga za district, ife sitimapanga za kuti kapena anthu timachezera klabu ina yake machezera limodzi, ayi, kapena mapempherera limodzi, ayi. Ife timapanga zinthu za dziko. Chifukwa chake chipani chathu chinapanga ndondomeko imeneyi. Mwina mafuna kuonjezera choncho chairperson kuti anthu azidziwa kuti chipani chathuchi si cha munthu, ayi, si cha munthu, ndi cha aliyense amene ali Malawi kuli konseko kumene ali. Soma kwambiri. Ngati palibe mafunso ndikuna timalizire pamene pa sichoncho zeko. Eti ife tikufunirani zabwino zonse, tikuthokozeni bwana George Chaponda maso ndi bwana Mphepo chifukwa cha msonkhano umenewu. Ino atulankhani tikuthokozeni, tikufunirani zabwino zonse. Mawa anthu akhala kubwera tikupempheninso kuti mubwere kukomesa tikakhalire limodzi. Iwo amene akuyenda kuchoka kumudzi kubwera kuno ayende ndi Ambuye. Ambuye Yesu awayendetse bwino, adzafike bwino. Tikufuna kuti msonkhano wathu ukhale wabwino. Ndipo tafika apa ndikuti tamaliza. Tikuthokozeni nonse chifukwa cha kubwera kwanu. Zikomo kwambiri. Zikomo ndathokoza. Chibino Ashadrek amene mneneri wa chipani cha Democratic Progressive kufotokoza malizisa makamaka msonkhano wa atolankhani umene adachititsa kuno ku ofesi ya Democratic Progressive mu mzinda wa Blantyre. Mongofotokozerapo ndi mmene zokonzekera zikuyendera mogwirizana ndi elective convention imene ilipo. Afotokozapo nene kuti ikhale kuchitika la Mulungu lino pamene ma delegates pali chiyembekezo chonena kuti ena alikale munjira pakadali pano mabasi anyamuka kale, ena akhale akufika ndithu mawa kuti kuchitike process ya accreditation. Zikatero anthu pali chiyembekezo chonena kuti Sunday lino zina ziwiri zitatu zimene adakonza zogwirizana ndi convention zikhale zikuchitika. Amene ni mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive amenenso convention kumeneko akupita opanda opikisana naye Professor Arthur Peter Mutharika nena kuti akhale akufika ku convention imene mu mzinda wa Blantyre kukomesa ikamafika nthawi ya 10 koloko mmawa ndi maya kunyumba kwawo. Akatswiri osiyanasiyana pali chiyembekezo kuti akathenso pezekanso ndithu kumeneko malingana ndi mmene ayitanira. Komanso china chimene atitsimikizira pano ndionena kuti convention imene ikhale ikuyendetsedwa ndi MEC, Malawi Electoral Commission. Tikhale tikucheza ndi ena mwa akuluakulu a chipanichi. Thamanga kuti tikumane apa ndi chairperson a elective convention imene George Chaponda amene ndikuona kuti muna press briefing is the fact that the Central Executive Committee of DPP adopted a resolution made by the 2018 elective convention to observe true regional representation. As a party, I just wanted you to give in a clarification. What are you doing to make sure that the aspirants are conforming to this resolution? The issue is that we have a DPP convention, DPP constitution. DPP constitution is the supreme law of the party. The other things are administrative arrangements. They are not crafted in stone. They vary depending on the situation.
because they are guided by Section 11 of the DPP Constitution, which means to allow regional balance and so and so. So this regional balance does not mean that it has always to be the same. For instance, at one time, the position of Treasurer General, I was Treasurer General of the party in the South. But later, the Treasurer General went to the North. So the same thing, one time there's a position in the North. For instance, the Director of Operations, it was in the South. But we agreed with the people in the VP East that we can have swap. The Director of Publicity Secretary used to be for the South, but now we have allowed him to be in the East, and the one from the East we have swapped with the Director of Operations. So basically what I say that is not crafted in stone, they vary. What I also wanted to understand is what type of processes are involved for you to make such type of speeches that, for example, last time when we had an elective conference, this particular position has to be from the North, and this time around it has to move to the central region. It's determined by the central executive. They look at the situation. Basically, the whole issue is that we don't want that people should come from one area. Because today, for instance, if we said Treasurer General should come from the South, oh no, should be open. Most of the positions should be open. It would imply that all the positions will be taken by the people from the South because of the being more and the other consideration. But there are also assertions that some other people are considering or making retributions to change their places of origin. Are there any type of guidelines or perhaps any arrangements that have been made to make sure that that doesn't happen? There are international guidelines, really. Internationally, a place of residence can change. Today, for instance, I can say I come from Mulanje, but I might decide to remain in the Lilongwe Central Region. And where I'm in a Central Region can be the place where I'm resident. The same thing we know even in the States. We had Clinton, Arkansas, but later on he went to compete in New York. Even here, we have people like Temba, who is Temba Nkanawire, is from the North, but is competing in Blantyre as an MP. We have Shawa, who is competing as who is an MP for Bangwe, but is from the North. It varies depending on the. And then we had the father of Shawa, who was MP for the Bangwe, but later on changed residence and now is in Nzimba. So it varies. The same Kaunda, the singer, he was down here as an MP, but later Nzimba. So, as we're wrapping up this conversation, why are you still mum on the amount of resources that has been put together to make sure that this convention happens? It's because it's flexible. The funds are flexible. What was the budgeted amount? They vary. I understand that point. I just wanted to understand initially what was the budgeted amount. The budget amount was 300. 300 million. 300 million. But then we said, depending on the funding which we are collecting, from the people. But when we found that the people ourselves were generous to put in some funds and so on, and there was an increase, that's how we moved forward to 500 million. And even now, it can be even 600 million. We have. Thank you very much, Dr. George Chaponda. Chairperson, our elective convention, Democratic Progressive, Dr. George Chaponda, wadifuna kuzera pamene pa zina ziwiri zitatu makamaka mongo funa nditu kutambasula hapo pa zimene afotokoza kale. Mongo kumbusana mene dafotokozera poyambirira paja msonkhano umenewu waukulu wa chipani cha Democratic Progressive ukhale ukuchitika la mulungu lino kukomesa ho mu mzinda wa Blantyre. Ife a Times Group tikhale tupezeka menepo, Times Television, Times Radio, komanso pa Facebook.
Times 360 Malawi. Mfundo ine imene aifotokozera apa Dr. Joe Chaponda idali nkhani yogwirizana ndi kumene munthu uchokera mogwirizana ndi resolution imene elective convention ya 2018 ya Democratic Progressive idapanga panena kuti afuna pakhale equal representation, sonyezo kuti anthu ena amene ali mchigawo chakumpoto pakati komanso kumwera azithaso ndithu peza mpata kumeneko. Nde anamalomba mwina mwake mungofuna sofotokozera mwachindunji zimene atsindika pa Chaponda. Yes. Mfundo imene yatigwira kumbiri ni nkhani yogwirizana ndi equal representation. Yes. Ndomanena kuti mwaika ndondomeko zotani pofuna kuonetsetsa zonena kuti anthu asamalowe kahabiri kaja kusintha 11 umene achokera inu mutha kukhala kunchewu koma chifukwa zimene mukonda inu zikupezeka ku north kana kumwamba kuti namize pano nena kuti mayi anu ngakunzuzu pamenepa mukonza pomota. Funso limeneli mwalifusa mwandali. Yes, sinafunse mwandali ndira straight ndithu. Ndira straight koma landali. Inetu sizimachita ndali. Koma titero chonje kuyankha kwake. Munthu amadziwika kuti akuchokera kwakuti. Kudziwika kwa kumakhala bwanji kumene aliko kudino ali pa area ali mu constituency committee kapena ali mu district committee kapena ali pa region. Chifukwa chipani sumangofikira kupita patsogolo kupita kwafika kuti kupita ku NGC usanadzere ndondomeko imene yoyambira pa area. Ndengati munthu yo analowa area ya kumeneko komanso amakhala kumeneko ndiponso amavotera kumeneko komanso mwina mwanga takuyimira MP akuyimira kumenekoko kwawo ndikuti kwawo ndikumeneko yaka senta golo muzaletsa ndikuti ayi nakukhala disqualified. Yosati ndiye kuti ndimafuna ndiziwe zonena kuti muzaletsa ndi disqualified kale. Ayenera kukhala tekeze ngati secretary general ndi wa ku Central Region. Akhale munthu wa ku Central Region iko amagwira ntchito za chipani ku Central Region iko nyumba yake ku Central Region konko kaya kuvota kapena afuna kuyimira azamira konko Central Region iko ine sindingakayimira ku secretary general wochokera ku Central Region ngakhale kuti mayi anga ngakudetsa koma ineyo kusikese kwanga ndi kumango southwest kumeneko ndikumene ndingayimira ine ngati kukhala mpando woti ndikayimira wochokera kupita ku Western Region ndimene zilili ndithu. Mfundo yomalizira kuti muzambazimba bwanji nkhani yogwirizana ndi kukambaza ndalama zimene mumapanga budget zepesi nchero meneko sitikuzemba yayi pamukanga titu simupanganika ife tuti liko siku lina ayi tidapanga budget 300 million ndalama zindi 500 million pofika mawasi ifika 1 billion ayi pofika 500 komanso chimema chitika ndi iperengejo ifa mala mwina zino kuti ndama nkhani ndi yakuti lokotenda kuti 1 billion nkhani ndi kuti aitenga kuti yetu nkhani ndimene so mwina tizifunsa muzidifunsa funso kuti chakuno ngakhale muti ndi 500 million kaya ndi 300 million mwaitenga kuti komano kuti no tidziwedi kuti okay kuti tidziwe kuti zimene munazinzona mutuza tipange bwanji kuti ndalama idi mwaipeza munjira zimenezi mafunso azikhala amenewo kuti muopa uchula ndalama yochuluka kuopa kuti mulongosola kuti mwaitenga kuti fusilanga mafana munimve fusilanga ndonena kuti mukuopa uchula ndalama yochulukira poopa unena kuti mulephera kufotokozera mmene mwaitenga ndalama ayi kani sili choncho tinene chonchi kuti no ngakhale kuti anoona kuti sikufuna kufotokozera malamulo a Political Parties Act amanena kuti ndalama iliyonse imene walandira kwa munthu 2 million upitirirapo uyenera kwatani kuwafotokozera amalawi because chipani itu is a public institution ndiye mwina kuwafotokozera amalawi sono ifeyo tizafotokoza kuti kodi ndalama zimene nazipeza bwanjira yanji koma timafuna tinene pano kundamazi ati tazipeza bwanjira yanji ma Blue Night aja ma luncheon aja plus ma membership amene kapena ma application nomination forms ma nominations zapangira apapawa a president amapereka 4 million ena 3 million komanso alipo sikuti kapena kuti palibe anthu amene akupereka ndalama kuthandizira alipo anthu amene koma panopa tizapanga no disclose zonse ziketi azipanga tabulate after the convention mmene malamulo akunenera a Political Parties Act kuti nandi ndama kwawo ndama tizapanga zimene zozo koma sikuti ndi ndalama zoti tachoka kuboma ife tibe kuboma sina beso ndalama zamu kapena kuti anenaona kuti ayi kapena Blantyre Water Board atipasa ife ndalama ayi sana tipatse ndalama palibe ife tangokhala kuti no anthu otino kuchikonda chipani mmodzi nina panopa natsekula account ya Airtel Money code agent code anthu amapereka 10 kwacha 15 kwacha kupereka ndalama kuti chipani imene chiyende bwino komanso convention ikaende bwino ndalama zimenezo zikutoleredwa ndithu mungocheza chabe koma agibati saku 20 cent tupi kuti agibati ni mkaziwa mukhanga muruka thukuta agibati mkaziwa ari muyenda mama njenje agibati mkaziwa se alipo pamene inetu wensampuleza iwo komano mkaziwa
Mesa alipo ndachipani chani ine sindikuwadziwa odi simukadziwa nde ndikapisa ndi munthu oti sindikundziwa ndi munthu bwanji munthu amene iye nanga sati wapereka ndalama wapereka ndalama ati kuti afuna udindoto ine koma sindikundziwa nanga ndiname anakhala kuti ndikuwadziwa kuti ndi awawa kapena unabwawa ndi awawa ndakati amuna koma ndizopa chani ndizopa njoka luzi simutekesera aya ntchito za manja anga mulungu anthu aona okha maderekeza akuona ntchito za manja anga anamulomba nkuchiraso kuti ilulo kukuchiroche ndathokoza kwambiri tathokoza kwambiri tikumana kumenesa Shadrack Namalomba neneri wa chipani cha Democratic Progressive fikanso pamenepa tafika pamalechereche okupasirani zimene adatikonzera kuna chipani cha Democratic Progressive pofuna kukumana ndi atolankhani ine dzina anga ndi Yankho Seunda tinayi ndi Nelson komanso Christopher Nkosi amene amatithandizira kuno kuti zonse zitheke kuphatikiza anyamata amene tagwira nawo ntchito ku Final Control Center. Bwanji tibwerere ku nyumba yolutsira mawu komwe kufupi ndi Scott Road mu mzinda wa Blantyre.